Үтүө күнүнэн күндү оҕолор! Мин аатым Марианна Макаровна Федорова, Дьокуускай куорат сүүрбэһис нүөмэрдээх оскуолатын саха тылын уонна литэрэтиирэтин учууталабын. Бүгүн биһиги Егор Чээрин сэһэҥҥэ саха саллаатын обраһын туһунан кэпсэтиэхпит уонна түмүк уруок оҥоруохпут. Эһиги Тимофей Егорович Сметанин айымньыларын, кини олоҕун айар үлэтин билсистигит, саныаххайыҥ эрэ. Тимофей Егорович Сметанин 1919 сыллаахха сэтинньи 25 күнүгэр Кэбээйигэ түөрт оҕолоох дьадаҥы дьиэ кэргэҥҥэ иккис уол оҕонон төрөөбүтэ. Кини төһө да кылгас олоҕу олорон аастар, саха литературатыгар эмискэ күлүм гынан ааһар сырдык уот кэриэтэ чаҕылхай айымньылары суруйан хаалларбыта. Тима аан бастаан үөрэнэ киирбитэ Моҕоллой диэн алааска тутуллубут аҕабыыт дьиэтигэр. Төрдүс кылааска Егоров Гаврил Иванович Биилин диэн учуутал үөрэппитэ. Киниттэн үөрэнэн Тимофей Сметанин хоһоон суруйуутунан дьарыктаммыта, Сардаҥа диэн оскуола хаһыатын таһаарар буолбуттара. Төрдүс кылааһы бүтэрэр сылыгар комсомолга киирбитэ. 1937 сыллаахха Тимофей Сметанин 18 саастааҕар «Бэлэм буол», «Колхоз сирдьитигэр», «Былатыан суолунан бардарбын» диэн хоһоонноро «Колхоз сирдьитэ», «Бэлэм буол» хаһыаттарга бэчээттэммиттэрэ. Тимофей Сметанин Кэбээйигэ оскуоланы ситиһиилээхтик бүтэрэн баран, дойдутугар колхозка суотчутунан үлэлээбитэ. 1938 сыллаахха күһүн Дьокуускай куоракка хас да хонук атынан айаннаан потребкооперация техникумугар бухгалтер үөрэҕэр үөрэммитэ. 1942 сыллаахха атырдьах ыйыгар Тимофей Сметанин армияҕа ыҥырыллан бэбиэскэ туппута. Төрөөбүт дойдутугар ытык иэһин толорон, Ийэ дойдутун көмүскүү саа-саадах тутан аттаммыта. Тимофей Сметанин Орловскай, Корскай туһаайыыга Хотугулуу-Арҕааҥҥы иккис Прибалтийскай фроннарга буолбут кыргыһыыларга хорсуннук сэриилэспитэ. Сэрии хонуутугар связиһынан сылдьыбытын туһунан «Сибэсиис» диэн хоһоонугар 1943 сыллаахха бу курдук суруйбута. Бинтиэпкэни санныга быраҕаат, аҕа биэрбит атахтарын ахсымнык айаннатан, сибэсиис эр бэрдэ сирэллэ, сибээһи сирийэ сиэллэ. Сэриигэ да сылдьан Тимофей айар дьоҕурун тохтоппотоҕо, сэрии алдьархайын, доҕордоһуу күүһүн, саха саллаатын ураты характерын туһунан бэрт элбэх хоһоонноро буорах сытынан аҥылыйан кэлэллэрэ. Ол курдук эһиги аахпыт буолуохтааххыт, кини 1943 сыллаахха суруйбут «Саллаат» диэн хоһоонун уонна 1945 сыллаахха суруйбут «Саллаат сүрэҕэ» диэн бэртээхэй хоһоонун. Тимофей Егорович Сметанин 1944 сыллаахха сайын улаханнык бааһыран эмтэнэн баран Сахатын сиригэр эргиллэн кэлбитэ. Кини хорсунун иһин, бойобуой үтүөлэрин иһин мэтээллэринэн наҕараадаламмыта. Тимофей Егорович Сметанин литература бары жанрыгар өлбөт-сүппэт айымньылары биэрбит талааннаах суруйааччы. Кини ордук ыччат уонна оҕо суруйааччытын быһыытынан биллэр. Айымньылара олоххо дьиҥ баартан төрүттээхтэр, ааҕааччыны куруутун кэрэҕэ угуйар уйаҕас айылгылаахтар. 1945 сыллаахха сэрии сылларыгар суруйбут хоһоонноро «Саллаат сүрэҕэ» диэн ааттанан туспа кинигэ буолан тахсыбыта. 1947 сыллаахха «Көрүдьүөс күн сэрии иннинээҕи хоһооннорун» кинигэтэ бэчээттэммитэ. Оҕолор, Эһиги Тимофей Егорович Сметанин өссө ханнык айымньыларын инники кылааска сылдьан аахпыккытый, билбиккитий? Оҕолорго анаабыт айымньылара «Куоска олоҥхото» поэма 1946 сыллаахха суруллубут эһэ туһунан остуоруйа, Мэхээлэчээн булчут кэпсээннэрэ 1943 сыллаахха суруллубут. Бу айымньылар саха литературатыгар оҕолорго анаан суруллубут биир бастыҥ айымньыларынан сыаналаналлар. 2017 сыллаахха Тимофей Сметанин «Стихотворение, рассказы, повести, сказка и пьесы для детей» диэн нууччалыы тылбаастаммыт кинигэтэ тахсыбыта. Онтон улахан кылааска тахсан баран эһиги Ньургуһун уонна Лоокуут диэн драматын ааҕыаххыт. Онтон бу кэмнэргэ Эһиги аахтыгыт Егор Чээрин диэн 1945 сыллаахха Тимофей фроҥҥа сылдьыбыт суолун-ииһин, фроннааҕы доҕотторун туһунан түмүллүбүт сэһэнин. Бу сэһэнин Тимофей Сметанин Быраатыгар Петр Егоровичка уонна балтытыгар Екатерина Тимофеевна Сметаниннарга анаабыта. Эһиги биллигит, оҕолор, сэһэҥҥэ Чээрин обраһа национальнай характер буолар. Ол характера араас ньымаларынан бэриллэр. Кини икки уостаах сааны көрөн истиҥник иэйдэ, булчут киһи өйүнэн-санаатынан толкуйдааһына, сахалыы тыл этэн партизаннарга көмөлөһүүтэ, сис туттан хаамара, холкута, мындыра бу чахчы саха саллаата тайҕа, тыа олоҕо үгүс сатабылларга үөрэппит киһитэ буоларын туоһулууллар. Чээрин хаһан да санаатын түһэрбэт, оҕолуу ыраас, аһаҕас дууһалаах, билиэн-көрүөн баҕалаах киһи. Бэлиэтии көрдүгүт да оҕолор? Бу өттүнэн кини Александр Твардовскай Василий Теркиныгар чугаһын өссө Петров бэлиэтээн турар. Ол аата оҕолор бу образка омугуттан тутулуга суох Ханнык баҕарар киһиэхэ бэриллэр үтүө хаачыстыбалар иҥмиттэр. Ол да иһин эһиги билэргит курдук, кини бэйэтин курдук көнө, судургу, холку нуучча уолун Гурьяновы кытта ыкса доҕордоһоллор. Дьэр оҕолор, билигин саныаххайыҥ эрэ. Бу барыта Егор Чээрин сэһэн 16 түһүмэхтээх. Онтон учуобунньукка хас түһүмэх киирбитий уонна онно туох кэпсэнэрий? Видеоны тохтотон баран, бу табылыыссаны тэтэрээккитигэр суруйан баран, табылыыссаны толороргутугар ыҥырабын. Толордугут да оҕолор. Учебникка 16 бастан алта бас киирбит, ол курдук булт, старшина Шагуров, өрүс уҥуор, синиэлим быраһаай, снайпер саата, ыаллыы штабтар. Дьэ онтон бу салааларга ким уонна туох туһунан кэпсэнэрий? Ону эмиэ толоробут паузаҕа туруоран баран. Эппиэттэрбитин тэҥниибит. Бастакы булт диэн салааҕа Өстөөх снайпера буулаабытын, ону Чээриннээх Гурьянов бултаһалларын туһунан кэпсэнэр. Старшина Шагуров диэн сылааҕа биллэр разведчик Шагуров хорсун сырыылара ойууланар. Өрүс уҥуор диэн салааҕа разведчиктар сорудаҕы үчүгэйдик, сатабыллаахтык толоруулара уонна Чээрин билиэҥҥэ түбэһиитэ ойууланар. Синиэлин быраһаай диэҥҥэ Чээрин билиэнтэн күрээһинэ кэпсэнэр. Снайпер саатыгар Чээрин ойуурга сырыыта, снайпер саатын булуута ойууланар. Онтон ыаллыы штабтар диэн салааҕа Чээрин соҕотоҕун өстөөҕү утары охсуһуута кэпсэнэр. Дьэ онтон билигин бу табылыыссаны толоруоххайын эрэ оҕолор. Саха снайперын уратыта биһиги билэбит саха саллааттара сэриигэ үксүн снайперынан сылдьыбыттара. Тоҕо? Толкуйдаан көрүҥ эрэ. Хайдах киһи снайпер буоларый? Снайпер ханнык хаачыстыбалаах буолуохтааҕый? Тоҕо? Бэйэҕит толкуйгутун манна суруйуҥ. Автор снайпер ханнык хаачыстыбаларын ордук көрдөрбүтүй? Уонна өссө дьиҥнээх олоххо саха снайпердарын кимнээҕи билэргитин эмиэ суруйан билиигитин көрдөрүҥ. Бу табылыссаны толороргутугар видеоны паузаҕа туруоруҥ. Дьэ эрэ оҕолор, снайпер ханнык хаачыстыбалаах буолуохтааҕый? Эппиэттэргит бу эппиэттэргэ майгынныыллар дуо? Бэрэбиэркэлиэххэйиҥ эрэ. Мин санаабар, снайпер кыраҕы, сытыы харахтаах, болҕомтолоох, тулуурдаах, хаанын хамнаппат, тыйыс сүрэхтээх, булугас өйдөөх, дисциплинэлээх, табаах тардыбат, аргы испэт буолуохтаах. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ, снайпер хас баҕарар күн хамсаабакка саһа сытан өстөөҕү кэтиэн сөп. Табах тартаҕына буруотун сыта снайпер ханна баар сирин биллэриэ, уота көстүө. Тулуйбакка сытар сириттэн халбарыйдаҕына, өстөөҕө ол бириэмэҕэ атын сиргэ барыан сөп. Егор Чээрин сэһэҥҥэ автор снайпер ханнык хаачыстыбаларын ордук көрдөрбүтүй? Егор Чээрин тулуурдаах, хорсун, сытыы харахтаах, булугас өйдөөх, хорсун санаалаах. Өссө да бэйэҕит эппиэттэргит атын буоллахтарына үчүгэй. Саха снайпердарын дьиҥнээх олоххо кимнээҕи билэҕиний? Биллэн турар, саха снайпердарыттан саамай биллэр снайпердарынан буолаллар Федор Матвеевич Охлопков, Иван Николаевич Кульбертинов, Егор Константинович Петров, Алексей Афанасьевич Миронов, онтон да атыттар. Оҕолор, Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Саха сирин уонунан тыһыынча чулуу уолаттара Сэбиэскэй Аармыйа кэккэтигэр ыҥырыллыбыттара. Сахалар фроҥҥа бэргэн ытааччыларынан ордук аатырбыттара. Сэрии бары ыарахаттарын санныгар сүксүбүт, этинэн-хаанынан билбит Тимофей Егорович Сметанин бу сэһэнигэр саха саллаатын обраһын бэрт тапталлаахтык ойуулуур. Сэһэни ааҕа олорон, киһи төрөөбүт норуотунан киэн туттар санаата күөдьүйэр. Тоҕо? Суруйааччы Егор Чээрин үтүө майгытын, хорсун сүрэҕин туһунан сэһэргииригэр бүтүн сэбиэскэй норуот араас омуга бииргэ, биир күүрүүнэн өстөөҕү утары охсуспуттарын тоһоҕолоон бэлиэтиир. Норуоттары доҕордоһуулара тулхадыйбат модун, улуу күүс буолар эбит диэни итэҕэтиилээхтик тиэрдэр. Биһиги оҕолор бу сэһэнтэн киһи туһалаахтык олорон ааспыт күнэ инники олоҕор суолтата улаханын өйдүүбүт. Кырдьыга да хас күн аайы киһи билиитэ, сатабыла, үлэҕэ дьоҕура эбиллэн, сайдан, дириҥээн иһиэхтээх. Оччоҕуна эрэ кини олоххо көрсөр ыар мүччүргэннээх түгэннэри эрдээхтик туораан, дьоҥҥо-сэргэҕэ ордук туһаны аҕалар. Оҕолоор, эһиги бүгүҥҥү олоххут, оҕо сааскыт эргийбэттии ааһар. Онон олоххут хас биирдии күнүн туһалаахтык олорорго кыһаллыҥ. Эһиги билэргит курдук, Дмитрий Кольцов диэн режиссер «Рядовой Чээрин» диэн сүрдээх үчүгэй киинэни уһулбута, күөх экраҥҥа бу киинэ тахсыбыта. Билигин бу киинэни Ютубка көрүөххүтүн сөп. Тимофей Егорович Сметанин фронтовик, буойун суруйааччы, талааннаах поэт, ыччат тапталлаах суруйааччыта баара-суоҕа 28 саастааҕар, 1947 сыллаахха сэриигэ ылбыт бааһырыытыттан олохтон туораабыта. Кини айымньылара саха литературатыгар өлбөт-сүппэт күндү кылаат буолаллар, күн бүгүҥҥэ диэри ыччаты патриотическай тыыҥҥа иитиигэ улахан суолталаахтар. Манан уруокпут бүтэр, көрсүөххэ диэри.